Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, ARC Rohingya Mediar anchor. ARC Rohingya Mediar torfóttun zoruri kessú koumoré hóbor hoibálla buli házir óigiyé. Arkan raijjot nizor hókolla hátiyar dóijje dé dhái Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA torfóttun 10 tarík August 2025or hálotor mazé Mondu cóoror Tomburu hoóde yíanor mazé hámla gorí aiccé dé íbar mazé Mog bagi fañs zonor uore moot óiyoré 12 zon foijjonto Mog bagiye gáil óiye dé yíanoré ARSA torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjor mazé larái ibá zari tákibo én hoiyóre ARSA r zimmadar Ustad Hálekor torfóttunó elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Nizor koumoré din din Mog bagir torfóttunó zulúm gorí aiyér dé iínor bodola loibálla buliyóre hár thaimor mazé nizor koumor hátiyar dóijje dé dhái ókkolóttu ettefak gorí ham gorí zonnánó becá zoruri dé yíanor yó ARSA torfóttunó elan gorí aiyér dé yó asé. Mondu elakar Tombur hoóde yíanor mazé ARSA hámla goijjé dé íbar mazé bout Mog bagi ókkoló dái óiye dé yíanor yó ARSA torfóttun elan gorí aiyér dé yó asé. Mog bagi ókkol dáiyoré Bangladecór zobinor uore yó foóñsedde yíanoré Bangladecór BGB torfóttunó elan gorí aiyér dé yó asé. Bangladecór zobinor uore Mondu elakattún góille dé Mog bagi ekzonoré Augustor 11 taríkor hálotor mazé Bangladecór BGB torfóttun gereftari goijjé dé yíanoré Bangladecór hóbor mazé lekíyoré aiccé. Zaré gereftari goijjé te uggúa Mog bagi, íte Bangladecór Bandorbonor Náikansurir elakar dé yíanoré yó Bangladecór BGB torfóttunó elan gorí aiccé dé yíanottú Mog bagi ókkol becá-becí Bangladecór zobinottú góliyoré Arkanor mazé táke. Ehónor thaimot larái ókkol becá-becí óiyoré aiyér dé yíanolla buliyóre Mog bagi ókkol dárgoi dé yíanoré yó riport faa giyé dé yíanottú. Ehónor thaimot Bangladecór mazé Mog bagi zennúa foóñiccé dé asé, ítare gereftari goijjé dé, ítattún hátiyar ókkol faiyé dé yíanoré yó Bangladecór BGB r zimmadar Jasim Uddinor torfóttunó elan gorí aiccé dé yó asé. Bangladecór zobinor bútottun becá-becí Mog bagi ókkol Arkanor mazé larái goittó zaitó. Ehónor thaimor mazé Mog bagiré ARSA torfóttunó marer, military torfóttunó maribólla kucíc gorér ar marer dé yíanolla buliyóre yó becá-becí Mog bagi ókkol dárgoi dé endilla hóbor ókkoló Arkanor bútottun neeliyóre aiyér dé yó asé. Arkan raijjor bútore Rohingyar hátiyari dhái zetará asé, tará ettefak gorí kontiniu larái ókkol zari raké dóile Rohingya koume hók faite becá deri nolaibó hoiyóre yó Rohingyar siyasatdar ókkolor torfóttunó aziyar dinor mazé elan ókkol gorí aiyér dé yíanottú zetará hátiyar dóijje dé Rohingyar torfóttun asé, itará joldittú joldi aró bála gorí mozbutor sáte nizor koumolla decólla ham goró. Rohingyar hátiyari dhái beggúlun ettefak óiyoré nizor koumolla ham gorí zonnán becá-becí zoruri rastat foóñiccé gái. Cómoi faiyó dé thaimor mazé cómoiré borbad nodiyó hoiyóre yó Rohingyar murubbi ókkol kemot asé dé itará elan gorí aiyér dé yíanottú ARSA, RSO, ARA, Islam Mahe sairúwa dhái ettefak óiyoré joldittú joldi Arkan raijjot larái cúru gorónnan becá-becí zoruri hoiyóre yó koumor murubbi ókkolor torfóttunó elan gorí aiyér dé yíanottú. Ehónor thaimot Mog bagiye etorilla Rohingyar uore Arkanot zulúm gorí aiyér dé, Mog bagiye zulúm nogorér én hoiyóre din din Mog bagiye elan ókkol gorí aiyér dé yíanolla buliyóre edún Rohingyaré Arkanor zobinor uore Mog bagiye cóhid gorí félaiyé dé íinor bodola Rohingyar hátiyari dhaiyottún luwa foribó hoiyóre yó kemot asé dé murubbi ókkolor torfóttun elan gorí aiyér dé yíanottú. Ehónor thaimor mazé military torfóttunó jet fighter ókkol loiyóre Mondu elakar dó Butidong elakar mazé Mog bagiré marer dé eçe becá Mog bagir moot ódde yíanoré yó Butidongor hórkoti ezonor torfóttun ARC Rohingya midiyar mazé yó elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjo Mondu elakat larái soledde endilla abas ókkol Bangladecór zobinor uore aiyédde yiánoré Bandorbonot tákede Bangladecítta ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde yiánoddú gulir abas ókkol, ebbe dáke guli mare fán abas ókkol Bandorbonor maincór hanot aiyédde yiánoré yó Bandorbon elakar decítta ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde yiánoddú Mog bagi loiyóre ARSA ye larái ókkol gorédde yián buzá zar hoiyóre yó kessú decítta ókkole yó elan gorí aiyér dé yíanottú ehónor thaimor mazé Rohingyar hátiyari dhaái zedukkún asé, iín zoldittú zoldi mozbut óiyoré nizor koumolla ham goró, decólla ham goró, Rohingya dec tuadde no, Rohingya citizenship tuadde, Rohingya decór hókgan tuadde, Mogór díkkan Rohingyaye dec notuar hoiyóre yó uggúa Bormar siyasotdar ókkolor torfóttun elan gorí aiyér hoddé endilla hóbor ekkán neeliyóre aiccé. Arkan raijjor háñtoruwán cóor beggúnoré Mogé kobza goittó sár, Rohingyaye saádde cúde decór hókdargán bonibólla, decót tákiyóre agagora douri faribólla, dórmor azazi faibólla, koum dórmo forók nogoríbolla, Rohingyaye cúde yían saádde hoiyóre yó uggúa Bormar torfóttun elan gorí aiyér hoddé endilla hóbor ekkán neeliyóre aiccé dé yó asé. Mogór torfóttun zendilla polisi ókkol loiyóre aiyér dé asé, yíanoré Bormar hókumote hótom gorí zaibou hoiyóre yó elan ókkol gorí aiyér dé yíanottú ehónor thaimot ar dhákor torfóttun Arkanor Mondu cóoror mazé mastuwait ói giyé dé Mog ezzonoré ARSA r torfóttun guli mari mari félaiyé en hoiyóre Western News ottú Nerinzara Mogór midiyattún lekíyoré aiyér dé yó asé. Ogostor 10 taríkor házinna 8 baijjé dé thaimor mazé decítta duizon mastuwaibólla giyé dé thaimor mazé ARSA r torfóttun dikké mottor dakaiyé, dakaiyé mottor Mog dunúzon duñr diyé dé thaimor mazé guli mari ekzonor moot óiye en hoiyóre Mogór midiyattún lekíyoré aiyér dé yíanottú ehónor thaimor mazé ARSA r lorasora Mondu Butidhongot becá-becí dahá zar en hoiyóre Mogór midiyattúno lekáleki gorí aiyér dé yíanottú decítta ókkolóre honó hosúri sára dóri mari félar en hoiyóre Mogór midiya ókkolóttu Mog bagi ókkolór torfóttun Rohingyar hátiyari dhaáir uore becá-becí elzam ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Butidhong elahar edún Rohingyare Mog bagir torfóttun cóhid gorí félaiyé dé yíanoré din din Mogór midiyattú Mog bagir zimmadar ókkolór torfóttun inkar ókkol gorí aiyér dé asé. Edún Rohingyare mari félaiyé dé endilla sugúe dekké dé maincé dec duniyar muúntun elan gorí aiyér dé yían sóiyi dé hoiyóre yó dec duniyar hóboror zimmadar ókkolór torfóttun elan gorí aiyér dé asé. Mog bagir hotá hoiyé zimmadar Kaintu Kaiyé hoiyé dé hotá yíanoré honíkka kobul nogoríbou hoiyóre yó dec duniyait asé dé Rohingyar torfóttun elan gorí aiyér dé yó asé. Arkanor Mondu elahat asé dé Mog bagi ókkol ehónor thaimor mazé lori zargói dé endilla hóbor ókkol neeli aiyér dé yíanottú Rohingya ókkol begór boni giyói dé ítarar fúañti Mog bagi ókkol zuk diyóre lassa dórer hoiyóre Arkanottún report ókkol diyóre aiyér dé asé. Arkanot etó zaga tákiyóre Mog bagi ókkol íkka zai nofarer, Rohingya zeéñkka zar íkka Mog bagi ókkol zargói hoiyóre yó Arkanottún kessú report ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkanot bodda larái óibo dé yíanolla bóli Mog bagiye dekér dé yíanolla bóli Mog bagi ókkol córi zargói dé yíanor hóbor ókkol faa zadde asé. Hás gorí Arkanot asé dé Rohingya musolmanolla bóliyóre dec duniyat asé dé musolman bái Rohingya ókkolé dua goró. Arkanor Rohingyar hálot becá-becí muckilot fori giyói. Ek dhákottún Mog bagiye zulum gorér, ar dhákottún hókumote jet plane ókkol maredde, íbar mazé ódede Rohingya ókkol lustan óibo dé yían dahá zadde yíanolla bóli meherbani gorí dec bidecót asé dé Rohingya ókkolé Arkanor Rohingyalla bóli báfa sinta goró, ar Rohingyar hátiyari dhaái beggún ettefak óiyoré nizor koumolla ham goríbolla kucíc goró. Ubaiyán thaim ar nái, nizor koumolla thaim faiyó dé thaimor mazé nizor koumor hátiyari dhaái aijjó foijjonto ettefak noódde óile kemor mazé Rohingya ókkol zindigi bosót táki faribó, nizor Arkanó faite muckil óibo. Cúde ekkán ham asé, nizor koumottún, nizor koumor hátiyari dhaái ókkol ettefak óiyoré ham gorí, ar zeduggún Rohingyar activist leader ókkol dec bidecót asé dé asé, ítaraye holomor maiddome ham goríbo. Ar zedún hátiyari dhaái asé, ítara nizor koumolla decót goli ham gorónnan becá-becí zoruri dé yíanoré fura koumor torfóttuno elan gorí aiyér dé yó asé. Hás gorí onorár muúntun e hóborgán buzái di, yar age yó añárar ARC Rohingya midiyar torfóttun hóbor uggúa tullí, ehónor thaimot koumoré sáf gorí buzái dibolla ar uggúa hóbor loiyóre házir óiyoré incállah onorár muúntun hoiyí. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.